Yeah, well, an ocht bimmer chaint van Mac Tíre, agus an Mac Tíre a bhí an éan agus an ceist an mé sé ráisteéis an jocalan é ghlaco a ráist ach tá an ceist na tíúhirirde an fásta agus ní bhain si leis an Mac Tíre ana omlan a rudaí eile a chaimiid a réiteach in san tír nó smuitiú a dhéanú ortha sola méid fí bhhain a choring na ceiste sin ach an cineal an dearcu atá tá agamsa thocail na Mac Tíre ghlacu a ráist san tír a ríist ach bheithhairne písi bagé eile chur an san rucht ceart agus bheithhairne mion soganne a ahrú agus arcar an tír ar bhela defriúil. Coid an dí coloniú sílam híon atá géist agus buna si le cearta na níní athharc ar cearta atá aganne agus na ruchtan atá aganne ar an tíargrach agus fiúhhain ar go dtíar lábha chur an san talamh. Is nachhfuil an nascán agus is an rud a bh mar smuoiti fú was agus sílan daoine was go bhfuil chuid an lábh amach siar bríd an star go deocail an cineal an chaint ar Dhubhais san cheantar seo nó an cantar siú gréama eile an dana sin ach an san tréimh sé ceanna céarna bhí an Mac Tíre is na cantarathe sin fásta agus an amarí is dóthe grú áte an bhhar an Mac Tíre níos fuidean an dhéalaigh fiúhhain agus san dóid sin ní cheart go mu just míte ghil Mac Tíre cineal rud ionta airse cosla go bhéh mammoth nó dinosaur nó go bhéh rud was seo bhí mar coid de éireacht soganne, coid de timpachtacht soganne agus be cheart duine arc ortha fiú man a bhhéilean iad a ghlaco a ráisteéis be cheart go muid ólachan grú sé don. Mar tá sé amé was agad tan cineal an mion sin an tuiscin sin tá sé amé agus búdúine cineal gréama eilear sin éis mar coid den cultar soganne agus cineal an smítear a cineal nascanna dhéanú. Beidir le tíre eile fásta agus smítear go dtí dhéanaan siad san go dtí an dearcha taú san ar an talú agus ar cearta dana. Sílam an tá féibbal mhór aganne an sa dóid ghfuil an talú a sealamh dornan bag daoine. Agus sin cineal an espris a bhí an chundra talamh an ceart a thuirteag na daoine sa dóid go deocail leofa bheith beáin. Gus muoine tú níl deisiigh den ar bí in éhar bhil farste beidir daoine óga mé ó maithe an armíireacht nó spéisiach go an san dúile gréama eile ar fís a talamh was agad agus rud beag jazz dhéanad a bí orgánach a ás agus a dhéal agus was a cineal an cultar sin beidir gréama eile sin agus fiúhhain an deis sin a bheith acu was agad mar tá mar cinnte a ghfuil formirí maithe in san ceantar seo ach níl choras a bhí an den iad a legad isteach agus go dtíar go darlíonn sé marall ar éireacht daoine was agad ahar sogamas an armíor ahar sigus an armíor tá sé cos le choras castar bhailánteach was a céhíte bheith cineal rugga is dean san rud sin nó céhíte bheith sabar go leor le bhééis sin an táort seachas a bheith ar cearta an dana getabach talú a bheith acu agus rud maithe dhéanú leis.